kenklit. Kui seda rahulikult lasta, siis ei ole hullu midagi. Vähe mudadamaks ka. Hullu ei midagi. Ja nüüd ootame ees väike mäkketõus. Väike, ma teagi mäeks seda nimetada ei saa, aga uskuge, see on palju kõrgem, kui ta kaamerast paistab. Apsi! Nüüd natuke lahtist. Ilmselt. Sipa. Siuke tõsisem muda mürgas, aga siit äkki momentumiga peab läbi. Lihtne. Ma olen jõudnud jälle siia selle puuni, mille otsas ma eelmine kord ukerdasin. Siis me olime kahekesti. Tõenäoliselt oleks siit võimalik mul üle ukerdada ka. Siia peale üle. Ja siis ta jääb ilmselt põhja peale mulle, siis mul on vaja tõsta. Aga kuna ma pean olema 2 tunni pärast nagunii kodus ja eriti kaugele ma täna selle tetiga ei sõida, tetti mööda, siis ma arvan, et ma ei hakka siin praegu möllama, et ma pööran ringi ja proovin leida mingi teise tee. Natuke ringi pööramist ka harjutada. Selleks on palju efektsemaid meetodeid. Aga
nõnda. Korras. Ja minek. Tuldud töötavad kohalikas kutsus. Tuttava tee peale välja, oli siin kohe kõrval tegelikult. Teinekord niimoodi võib-olla üksi olla, et selle asemel kuskil väga sügavad mudas või üle puude mingisugune 2 tundi jaurata ja higistada on lihtsam minna, ma ei tea, 100 meetrit kõrvalt ja saad kiiremini edasi. Kui just jauramine pole eesmärk, võib muidugi olla. Ja siit siis vana raudteetammi peale. Sügiseti päris sopane. Praegu on see lihtne. Liiva. Liiv võib alati üllatada. Seti pealt olen ma nüüd maas, et ma jätkan seda sama raudteetammi mööda minekut. Et kui mul aega jätkub, siis ma näitan teile video lõpus ühte asja, ühte kohta, mille ma eelmine aasta avastasin. Täitsa tore minu meelest. Aga sinna on rongiga siit mõnda aega minna veel. Siin on ju ka päris äge. Peaaegu kaherealine tee. Keset kaasikut. Hakkame jõudma. Selline põnev koht. Surju vana raudteejaama hoone.
üleval ka korterid. Kuidas ma seda tean? Tean sellepärast, et eelmisel aastal ma natukene piirusin siia sisse. Kas selle aastal ka saab? Saab. Ma arvan, et me ei tee väga palju pahandust, kui me lähme natuke vaatame siia. Pileteid. Värska veel võib-olla viimasest kliendist, kes siin rongi ootas. Ja, siin on veel mingi piletimüügi automaat ja aparaat. Äkki, ma ei tea, mis asi see on. Ilmselt ei ole piletimüügi aparaat. Mingi muu. Veel mingit raudteatri puutikat. Seda ei puutu. Korterid. Käik, valgus, teenistus. No okei, kogu maja elektrivärgi sai siit sisse ja välja klõmistada. Siit läheb treps ülesse. Ma ei tea, meil laste siin elanud inimeste veel mõned mänguasjad jäänud. Enne kui me üles lähme vaatame. Mis see veel on? Siin esimene korda on uhke lühter olnud. See on äkki ootusaal või? Võime väljas ootama. Rongi talvel lumeluisus ootad siin uhke lühtriga toas. Veel üks sinine ruum. Ilmselt on mingid tööruumid siin jaamatöötajatele. Ei ole uhked lühtet. Ma vaatan, mis sõuks minna. Siis ei hakka sinna minema. Aga alati on jaamahooned kõrgetel lagedel.